Frère allemand, le docteur Müller. Sehr angenehm. J'ai pris la liberté de promettre au docteur Müller de la recette de votre santé à la bonne heure. Bien, bien, s'il vous plaît. Vous savez que c'est un secret professionnel. Bon, alors, alors, vous prenez 1 kilogramme de carton. Che dici il caso? Dépend. Avec ces personnes normales, alors, une personne normale. Alors, 1 kilogramm Kartoffel, 1 Liter Milch, 3 Eier, 79 Gramm Butter, Salz und Muskatnuss. Muskatnuss. Je répète, ich wiederhole. 1 Kilogramm Kartoffel, 1 Liter Milch, 3 Eier, 90 Gramm Butter.